Sepagi ini udah ada di klinik yang gara-gara semalam udah dar-der-dor sampai pagi, tidurku nggak maksimal karena anak ini tiba-tiba bilang badannya nggak enak dan ngerasa dingin. Bahkan badannya menggigil yang bikin aku kaget banget sampai harus ya mau nggak mau aku kasih paracetamol ya. Setelah ketemu dokter dan menceritakan semua gejalanya, hasilnya baik-baik aja, alhamdulillah sampai di rumah lagi. Dan aku bolehin dia untuk nonton sambil dia makan dan menunggu minum obat selanjutnya. Sudah pulang dari dokter? Ya. Gimana sekarang rasanya? Happy. Udah enak badannya? Udah mau. Udah mau, ya Allah, semoga Kala sehat. Sembuh. Amin. Terus sekarang ngapain? Wow gitu.